Oh gitu. Taklah, itu sajatlah. I just tak. Ini baru anak Cina Malaysia. Fasih cakap Melayu. Kalau tuan-tuan bertemu Cina cakap Melayu, itu tanda nak kiamat dah. Ya, lagi-lagi ada orang-orang di negara tetangga yang takjub dengan sesama warga negaranya yang beretnis lain, tetapi fasih berbicara bahasa Melayu dan bahkan slang bahasanya tak ada kentara slang Cina. Nonok tu apa? Ni. Nonok tu apa? Oh gitu. Taklah, itu sajatlah. I just tak. Benar lah. Oh, okey, kelakar mamat ni. Kacak, mestilah kacak. Itu slay. I slay. Betul. Slay. Oh, ramai juga you punya. Nah, berbagai komentar dan ungkapan pujian disematkan kepada dua warganet dari negara Malaysia beretnis Cina ini. Ini baru anak Cina Malaysia. Fasih cakap Melayu. Comelnya di sorang ni cakap bahasa Melayu. Comel korang berdua ni. Weh, bahasa Melayu dia selai. Ni baru anak Cino, anak Malaysia. Love korang, jiwa Malaysia. Truly cakap bahasa kebangsaan dengan fluen. Comel pula budak berdua ni. Wah, pandai cakap slang dah. Kan best kalau Cina cakap Melayu, no slang. Ni rakyat Malaysia sebenar, terbaik. Tak ada langsung selang Cina brother tu, mantap. Okey, respect, ni bro Malaysian. Wow, bahasa Melayu dia. Ni Malaysia, kami perpaduan. Jarang orang Cina nak cakap bahasa kebangsaan. Chinese that speaks fluent Malay, like this is the one aku respect gila. Salut. Baru le orang Malaysia, be proud, stand tall. Apabila Malaysians type C cakap bahasa kebangsaan lebih fasih daripada sebahagian besar menis-menis yang lahir, membesar, bersekolah di tanah air, menis of menis. Orang Cina fasih bahasa Melayu memang best. Tapi paling rare jumpa Cina yang cakap bahasa Melayu standard. Ya, di sini yang dapat kita katakan sesuatu yang menggelikan. Masa sesama orang Malaysia memuji warga negaranya sendiri, yang memang seharusnya wajib menguasai, dan bisa berkomunikasi dengan bahasa nasionalnya sendiri selain bahasa ibu. Tapi kalau sampai ada yang merasa takjub, maka inilah yang dikatakan sesuatu sikap yang berlebihan, dan terkesan terjadi krisis identitas nasional. Assalamualaikum. Saya ada satu persoalan di sini. Kenapa kita selalu rasa teruja bila ada orang Cina dan India di negara kita yang boleh bercakap dalam bahasa Melayu dengan fasih? Bukankah bahasa kebangsaan di negara ini bahasa Melayu? Bukankah orang Cina dan India merupakan sebahagian daripada rakyat Malaysia? Jadi mengapa kita kena rasa teruja? Kerana sememangnya mereka perlu tahu bercakap dalam bahasa kebangsaan selaku warga negara Malaysia. Saya duduk di Turki selama 7 tahun dan di Turki ada macam-macam etnik. Antaranya yang paling terbesar selain Turki adalah Kurdi. Kurdi dalam 20 juta. Saya tak pernah lagi jumpa orang Turki yang rasa teruja bila ada orang etnik Kurdi yang boleh bercakap dalam bahasa Turki dengan fasih. Begitu juga di Perancis. Tak pernah lagi orang Perancis rasa teruja dengan golongan Perancis lainnya yang boleh cakap dalam bahasa Perancis. Kerana apa? Kerana itu adalah negara mereka, mereka lahir di situ dan memang mereka bercakap dalam bahasa tempatan. Cuma satu-satunya negara yang mana rakyatnya berasa teruja dengan rakyat Malaysia lainnya bercakap dalam bahasa kebangsaan. Sampai jadi tular dan sebagainya. Jadi persoalannya di sini, adakah kita mempunyai krisis identiti? Ataupun kita hanya menyifatkan rakyat Malaysia itu adalah daripada kalangan orang Melayu dan Bumiputera dan orang Cina dan India itu bukan sebahagian daripada rakyat Malaysia, maka kita rasa teruja dengan mereka. Ini ada something wrong bagi saya. Ya, perkara ni tak sepatutnya berlaku. Kita tak sepatutnya rasa teruja bila orang Cina dan India bercakap dalam bahasa kita kerana mereka adalah rakyat kita. Yang kita rasa, kalau kita nak rasa teruja apabila ada Mat Saleh, orang Arab,
orang bukan negara Malaysia yang boleh bercakap dalam bahasa kita dengan baik. Itu baru betul. Dan ada juga kritikus dari negara tetangga ini mengatakan, kalau melihat Cina ketemu Cina berbahasa Melayu itu tandanya kiamat. Hal ini karena memang sesuatu yang masih janggal di negara sebelah, warga negara keturunan bisa berkomunikasi dengan bahasa nasional secara fasih. Saya nak sebut tuan-tuan ni. Kalau tuan-tuan bertemu Cina cakap Melayu, itu tanda nak kiamat dah. Tuan-tuan, 60 lebih tahun kita merdeka. Takkan bahasa Melayu mudah ini tidak boleh dikuasai. Bangla datang ke sini, Bangladesh itu. Ya, dalam masa 3-4 bulan mereka sudah boleh menguasai bahasa Melayu. Ya, jika kita bandingkan di Indonesia, warga negara keturunan di Indonesia tidak hanya fasih berbahasa Indonesia, tetapi juga fasih berbahasa daerah di mana mereka tinggal. Itu pun slang-slang Cina seperti di Malaysia tidak terdengar. Dan itu yang membedakan warga negara keturunan di Indonesia dan di Malaysia. Pernah kerja sama Cina Malaysia. Karena aku tahu dia dari Malaysia, ya aku cakap Melayu sama dia. Dan aku kaget, dia itu nggak bisa bahasa Melayu. Dia cuma bisa bahasa Inggris dan bahasa Mandarin. Dan waktu itu kebetulan agak banyak Cina Malaysia yang kerja di tempat kerjaku sebelumnya. Dan mereka semua nggak ada yang bisa bahasa Melayu. Nah, sebelumnya itu aku pernah kerja sama orang Malaysia, tapi memang sama orang-orang Melayunya. Waktu itu benar-benar pengalaman pertama kerja sama Cina Malaysia. Karena mereka nggak ada yang bisa bahasa Melayu, ya kami ngomong bahasa Inggris dong sama dia. Aku nggak bisa bahasa Mandarin tuh. Nah terus kan aku tanya, gitu loh, kok bisa gitu loh nggak bisa bahasa Melayu, padahal orang Malaysia gitu kan. Karena kan kalau misalnya di Indonesia sendiri lah, Cindo-Cindo, terus kan mereka bisa bahasa Indonesia toh. Oke lah, kalau misalnya Cina Medan kan mereka ngomong pakai bahasa Hokkien. Tapi Cina Medan itu bisa bahasa Indonesia. Terus tanya lah kan, kok bisa mereka nggak bisa gitu. Ternyata mereka tuh dari mulai sekolah mereka tuh udah dipisah-pisah bersuku bangsa gitu. Jarang gitu ada orang-orang Melayu satu sekolah sama orang-orang Cina Malaysianya. Jadi sejak sekolah mereka itu udah nggak kenal bahasa Melayu. Ngomongnya pakai Mandarin dan English gitu. Maka tak heran slogan perpaduan di Malaysia terkesan masih menjadi moto semata, bukan diejawantahkan dalam kehidupan sehari-hari. Meskipun di permukaan terlihat harmonis, tetapi tidak semua rakyatnya fasih berbahasa dengan bahasa nasional. Sehingga sudah puluhan tahun merdeka urusan kebahasaan di negara sebelah belum kelar-kelar. Dan di arena politik pun terus menuai pembahasan dan perdebatan. Para Buntang berpendapat antara punca gagal menguasai bahasa kebangsaan berbunca dari beberapa faktor, antaranya rakyat Malaysia sendiri yang tidak mengutamakan penggunaan bahasa Melayu dalam pertuturan harian sesama rakan, tidak menggunakan bahasa Melayu dalam program-program resmi dan formal. Saya amat terasa sebagai rakyat Malaysia yang mendukung tinggi perlembagaan negara, perkara 152 yang peruntukan bahasa kebangsaan di Malaysia adalah bahasa Melayu, namun masih ada mana-mana pihak tidak menghormati bahasa Melayu. Contohnya, program-program yang sering kadang-kadang diadakan di Parlimen sendiri oleh beberapa pihak, kertas-kertas yang dimentang tidak disediakan dalam bahasa Melayu. Malahan, saya tak benar. Malahan membentangkan paper berucap sepenuhnya dalam bahasa Inggeris, sedangkan mereka rakyat Malaysia amat malang sebagai rakyat Malaysia yang mendukung tinggi perlembagaan negara tetapi tidak mampu membentangkan dalam bahasa Melayu. Justru dalam apa sahaja program yang resmi atau formal, wajibkan menggunakan bahasa Melayu dalam semua sesi majlis, mesyuarat di peringkat jabatan kerajaan maupun JLC ataupun syarikat-syarikat swasta juga diwajibkan sepenuhnya menggunakan bahasa Melayu, termasuk semua dokumen-dokumen mesyuarat disediakan dalam bahasa Melayu. Sama juga urusan-urusan di mana-mana bank, bahasa Inggeris lebih diutamakan. Perjanjian antara pelanggan dengan pihak bank masih lagi dalam bahasa Inggeris. Ya, bahasa nasional dibuat tujuannya adalah untuk menyatukan rakyat dalam suatu negara yang tidak hanya berbeda etnis dan budaya, tetapi juga secara bahasa. Jika masing-masing etnis hanya bisa berkomunikasi dengan bahasa etnisnya, bagaimana hubungan sosial dengan orang yang berbeda etnis? Oke, terima kasih sudah menonton video ini hingga usai.